Kiambo tekeno kwa eno ontono nkango wa Kongo diantotela. Aweka kaluna mavimpi umono mpe kwaku ngina mavimpi munaluzo lolwa mfumo nzambi. Madi ya masamba manga sengene na imono ndoayu yaiza kulisonzolo ila munandinga ya kikongo nongizi didi ya kampasivo. Tuwafovela kaka mamundingeto ya kikongo ndinga kulivuila ndinga nkulezeto. Kanti nteteto antika emogo kieto nzoleletu ikoluka isu lua memboteza mezi kuenda kwa ngwankazi yalo la poto na Anvers. Yalo la poto na Anvers baka mboteza ku luka isu lutukili kwa mono madi ya masamba manga sengenena ye mboteza nkakazele di akampe kwa ngwankazi Erkil Bamvuatu kuna London yani kuna London ngwankazi Erkil Bamvuatu yalo la poto na Anvers baka eluka isuluaku onge wini na kuna vatadia belezi ovo Belgique belezi muna kikongo yalo la poto na Anvers i luka isuluaku lotokili kwa mono nleki yaku madi ya masamba manga sengene na ingeta unungizi di mpasivo ya vovela ekima kita kutuvambula munazinzo zetu munanzola zetu embanda zantete munanzola zetu kezina kwa nivandako embande zazina kezina vandako utuleka nga yao utusika manga yao utudiata nga yao konto fulu tukuenda tuna yao idina vuunu ndizivovela ediambo ditadidi elekweki epala keki yaki uvu telefoni telefoni ikima kiantete kita kutuvambula munazinzo zetu munanzola zetu kadele kweki yaki kia kituka kimbevo kwa yetu aonsono omona nkento yakala bena vava na kikilukanti kibeta moke na kukonso muntu okotele muna pala kikiani muna singa miani oyambwidi ozingila kikiluluzingulu na lwa ludi oyambwidi otala omuntu kikilundu na kena yani vambela kanti okotele kwani mu ezingo kia pala kikia nsinga nkento yakala munanzo kebe moke na ngadi akako emoko ya sikila nkatu kebe seva ngako kanti vomwa mukena umona makaka kadiketa katula kiakala yetwa kento kiakala yenwa kitata mpila mosi yowane etompe mpila mosi etwa onzo makanda mamenefwa mukuma kia kime kiaki so muna wantu vana meza bena diabetadia kanti omuntu mokena kutu kavovavo madi ya mama kikilo unu matomene madi ya mama unu makondolo mungwa nkatu omuntu vovavo madi ya mama unu kikilo mama madi ya unu mungwa malutidi nkatu ya waonto no benadia emeso kakena ya waonti se ngudi yowana ya yetwa waonto no ele kweki yaki kita vonda kikilu ezinzola zetu omono muntu unayo nkento unayo yakala kanti kekuntalanga diakako kekunvovesanga emoko ya sikila ke ikalanga diakako kanti wantu kaenda gwana momonzila miansinga koto munzila miansinga miumeonto no kesadilanga okwa kuna kadi emoko twaitwanga okwa kuna emoko singa maisinga manga kanti omuntu unayo nevambela taunzanka kuto o sikama kukunjuvula kutukovu awei watuma leke tuma sikame kubaka ntangwa ko ya gyuvu sonkwa kukanti ntinu utakwenda wabaka ipala kikia kuyovo telefoni yako munaki mputulukezwe portable munaki falansa cell phone munaki ngelezo ele kwekyo kyao yimbanda zetu za ntete izao zozo kadi omuntu ntete unu kyaki omuntu kyakala yakala kyakala nkento mpasi kabaka onkento nkaka kunambazi ovo kabake toko dia nkaka kunambazi omwamule kwekyaki mumegyantikilanga
omupala ki mwa momo me giantikilanga idinavo tutale diodo diambu yetu onso no munazinzo zetu tufiti kalanga yentangwa mpe ya yambote munanzola zetu munanzo zetu voki lueke kikilo entangwa vo onke ntwe yakala sebe mokena kemboka neno kaka kovo za fimfitana nkatu kanche mboke no kwanikake za zivulwa seva mpelwa moke na lu ayuvuso nkwa kufo esa luweki vyokele awe nge sadidi okunzo awe luyambu idintete pala kiyo yovana mbela lunatala na mpolo ye mpolo lose ye lose kadi muna kuma kya pala kekiaki yovo telefone yayi ya untamuzanka komuntu vaikide vumbo vana lose kanti onge kumwene kyokodyamu dyanki ketutala zana ngadi akako ovalose omunti ontu munti kaka mukadilanga akwei tutakwenda enzolezo zo kwei tukwenda zosukisa kutagyangalela dyaka unkento unayani vanambelako kutagyangalela dyaka toko unadia vanambelako kanti ondo awino mwene munanzila za singa yani wauta kugyangidika yani wauta kukatula eluvu famo yani uta leme setia kadi munanti mako owane to beta kote nzila zambike tuta mona moko momo mambo diamu diakieto onto no kaka onto munti muntu tala onto muzulu nkatu yeto onto no ntu munti owana beta kwenda bodi mfomo za ngolo ediamba beta kwenda diobodi mivi beta kitu ke mivi kan omwana uta nata elle kwa ngeye ngudi ngeye seke lusumbidi ko kanto mwana nete omunanzo oyeno kaluzeo ko diamu danki ke luna yintangwa ovo ke tuna ye mono mpe ke tuna diaka yintangwa ko yatalangavo omwana make kwenda kunanzwa nkande enkutwani ke natanga nkalle kwa ke natanga nkalle kwa ke natanga ko idina vodi ya diambu tutomadi utadila fwa tutakwenda fwa yeto onto kadi owa ukaka munayenga kaka tutakwenda koboka kadi omuntu kala ntu muzulu nkatu yeto onto mpilea kaka munazi telefoni omona owante tokobokele wanzolo kobokele yeto onto no tumene koboka diamnyanki muntu tala nkwani nkatu muntu singike nzila nkatu muntu monavo okoko ntwala diyenga dina kunkatu idinavo imoko ngizidete ya unu kia kempasivo tuatuma fimpu ziola diake elle kweke yake kiambote kwa nikina kanti vompe ketutudidi nganguko voke tususumu kiniko elle kweke yake fuasa mpe kita kutufuasa fuasa kita kutufuasa idinavo kwa ino mpangizame za kento za yeno mpe akitata yowane tompe ito onto no tususumuka kadi tulu tututa leka seke tulu diaka twambote kwetu atu eki akise loko tela tutavange kyaki nga wantu bena basika makanti ke okena wasika mako muna loko telo muntu utamona vuta diate utavova utavangesalo kanti kena wasika mako muloko tela tunazingidila idinavo tususumuka mpasivo twasika makikilo luto masala nzambi kakala yenu yoyo